Llanbryn-mair, Urinals, lle i dri, os clywson nhw. Cubicles, un. Glendid, go lew, lle i wella. Rhewi braidd, tamp ag oer. Mae'r llun delia welsoch chi rioed o'n i tu allan i hwnnw. Diwrnod fel heddiw oedd hi, yr hydra hwyr wedi dechrau ildio'n gyndyn i'r gaea o'r diwedd. Ond eto'n ddigon braf i ni allu cwcio bach o ti'n wanwyn, ac angen dim ond un leiar a chot. Mi lasach chi arogli fo. Fel tasa'r aer yn Llanbryn-mair yn gwybod fod y tywydd ar droi. Ac y fysa hi'n amser dod â fflis a menig i'r fei cyn pen dim. Gwylio'n hanadl ni'n smocio o'n blaenau. To'dd yr air con yn y car ddim wedi gweithio drwy'r ha. Ond y diwrnod hwnnw y gwelson ni eisio fo gynta. A'r windscreen stemio wrth i ni nadreddu trwy Bowys. Tra'n oedd hi'n dreifio, mi oeddwn inna wrthi fel slecs, yn sychu sgrin efo cadach ac agor ffenast, a mae'n ail a gorod ail-diwnio'r radio'n dra gywir. Wedi gadael Dolgella'n braf o'n hola, ac wedi llafurio drwy ddinas Mawddwy, bellach dyn ni ffri wylio hi'n braf o Berangell a Chemaes. Cyrraedd Llanbryn-mair wedyn, a finna'n checio'r ger yn barod. Camera, pad nodiadau, pensel, barod i gofnodi. Hitha'n aros yn y car, tra ro'n inna'n mynd fewn i inspectio. Ambell i sgribl graffiti newydd oddi ar mi fod yno ddwytha. Billy was here, love is a literary construct, if you fancy some bum fun call, ba bynnag rif. Rhywun di sgriblo cofi dre ar un wal, a rhyw wags eraill wedyn wedi sgwennu o dan hwnnw. Cofi felyn. Rhywun arall, cofi'n mynd. Un arall wedyn yn coffi a nan. Ac yna'n ola, ac yn anochel o bosib, dwi'n hoffi coffi. Ambell sticar hyrwyddo gin fand neu ddau. Dribbles ar set y toilet. Dim papur wrth gwrs. Am yr urinal wedyn, a rhoi test drive fel tai. A'r tywydd wedi troi jyst digon i'r stêm godi'n biso braf a chymysgu efo'r arogl dail crin oedd yn hel o'r drws agored. Golchi dwylo, dŵr poeth, dim sebon. Dreiar yn gweithio. Un gwelliant o leia o'r ymweliad blaenorol. Dyddiad da fy rheini. Lle na lasach chi symud bron am doilets cyhoeddus. Dyddia pan oedd toilets yn doilets, yn llefydd wedi crefftu efo gofal a chariad. Llefydd cysurus nad oeddech chi'n meindio cael sit down iawn ynddyn nhw, heb orfod poeni am yr oerfel na ryw hen chwaf filain sydyn o wynt. Fel y rheini, dan y lle hog roast yn yr hes yn fama yng Nghaerdydd, ninna wedi dod lawr i wylio'r rygbi. Pa lasa o doiledau! Y marmor yn sgleinio, tanciau wedi brandio'n gelfydd. Thomas Crapper by royal appointment. Wedi hadeiladu i bara, i roi plesar i'r synhwyrau mwya aruchel, nid dim ond i fodloni anghenion bas y corff. Chaen go iawn i'w dynnu hefyd. Dych chi'n cael teimlo ar ôl gorffan eich bod chi wedi gorffan go iawn. Closure, fysa'r Saeson. O leia, mae hein yn dal yno. Dydy hynny ddim yn wir, wrth gwrs, am gynifer o doiledau eraill sydd gen i yn yr album bach. Ond dyna oedd y pwynt wrth reswm, cofnodi'r llefydd 'ma, eu trysori nhw, eu gwerthfawrogi nhw, cyn iddyn nhw fynd ar ddifancoll yn llwyr. Mi oedd rhaid i rywun wneud yn doedd? Mi fydd yr album yma'n werth pres i rywun rhyw ddiwrnod. Mi fydd toiledau cyhoeddus yn rhywbeth mor ddiarth â defnyddio papur newydd i sychu tir. Pam na fedar pobl ddeall hynny? Lle bygwth f'arestio i bob gafael wrth 'y ngweld i'n nelu am y cubicles efo 'nghamera bach? Sut na fedrwn nhw weld ma' dyma fy ffordd i o fesur fy myd, fy mywyd? Duw, sut dwi'n cofio yn union lle roeddwn i, ar ba ddyddiad? Faint yn union wedi mynd heibio ers i mi fod yna ddwytha? Faint sy wedi newid? Faint sy wedi cau yn llwyr? Yn fi arall, rhyw fora bach, bell, bell yn ôl pan oeddan ni'n... Neu'r rheini ym Mhrifysgol Bangor, pan fu raid i mi sleifio fewn ar ganol concert yn y PJ. Ew, a chi doilet. A'r fowlan yn ddigon mawr i alw chi a ni. Set bren braf, a'r clo! Y clo cywreinia welsoch chi rioed. Rhyw batrwm digon Celtaidd yr olwg arno fo, yn rhyfedd ddigon. A'r enw eto, Fishwells, Chester. strwythuriad, crefft a chariad. Mi lasach ddychmygu yn ddigon hawdd yr enjon Morris Jones yn chwibianu'n ymddenol wrth dynnu gown a'i gap, eu plygu nhw a'i rhoi nhw i orffwys ar y silff cyn ista i lawr am chwarter awr dda efo brython diweddara o lai. Dydyn nhw'n mynd i gwneud nhw fel 'na bellach. Dim ond o'r tu mewn y byddai'n cymryd llun fel arfer. Un o'r cubicle, un o'r sinc, ac un o'r urinals. Ac unrhyw fanylion eraill sy'n cymryd fy ffansi, fel y clo hwnnw. Ond mi oedd hi'n ddiwrnod mor ogoneddus, a'r gola'n troi bob dim yn aur byw. Eitha mor boenus o glws, nes oedd rhaid i mi gael llun ohoni. Llygad hi'n lasach goleuach na'r awyr tu cefn iddi. A'i thrwyn hi'n goch, a mymryn o'i ffrind hi wedi denig allan o dalcan. Ro'n i ond wedi gwybod, mi fyswn i wedi mynnu cael bod yn y llun hefo hi. Dal y camera hyd braich neu ofyn i rywun arall tan nhw'n digwydd pasio heibio. Ond ddaru mi ddim, achos wyddwn i ddim. Nelyn yn blina wedyn, a chael fod toiledau Carno wedi cloi'n glep, dim golwg o neb yn y sbar. Trio cau'r sws ynte? A'r drws yn gwrthod symud i ni fanno chwaith, gor'o' dal hyd nes cyrraedd rhaeadr. Ond to'dd ddim yn 4:30 pan o'n i'n cyrraedd fanno, dim rheswm yn y peth. Mi bod hi'n ddy' Sul falla. Ond wedyn ma'r bobl isio gwneud eu busnes hyd yn oed ar y Sabath. Neu ella fod pobl y lle wedi synhwyro eisoes bod y tywydd ar droi. Bod hi'n gaeafu. Wedi clywed i ogla fo'n dod ar yr awyr, swn i ddim. Wedi troi am adra'n gynnar, a chloi'r lle ar ei hola.